Tongthao Hahthi, Kanchanpur Sub Division, North Tripura wo poila ma Tripura ha Indigenous Progressive Regional Alliance Mass Rally Gathering and Joining Program khelai ou. Bo program wo tongsoingnai Youth Tripura Federation ni Central Committee ni houhgra rao suh le tausa maha pho kroi dei kheno phai ye bo program wo tongsoingphai ou. Khe bo program wo narwai kaham mai yagphainai chini bromnang EM Baburanjan Reang keha, akhe MDC bromnang Robindra Debbarma keha, akhe MDC Hongso Kumar Tripura, brao bo program wo narwai kaham ong ye gbulphai ou. Bromnang Udoy Kumar Reang ni leadership ni under wo kaham khe bo program no raisa ye, jai khe nai Ananda sector ni mkha kraoh khe ong ye tongnai jati ba panda wo nang khe praing pho ri nai hing ye, tuithenai kaham Darshan Reang bai akhe Maheshwar Reang brao saohthaihmo bai khe Ananda wo tini yo program kaham khe ye ong ha. Kwbangma ari rao bugra no kebeng kha, kwbangma borok rao bugra no seja kha, kwbangma neta rao bugra no hamya salai kha. Kwbangma ari rao bugra no kebeng kha, kwbangma borok rao bugra no seja kha, kwbangma neta rao bugra no hamya salai kha. O jeswk phano kebeng bo, jeswk phano seja bo, jeswk hamya sa phano, abo mungsa chukliya. Tini kwplai wngwi phunuk kha, tini kwplai wngwi phunuk kha, tini kwplai wngwi phunuk kha. Kami kami salai kha, bazar hozar salai kha, hayung gwnangwi salai kha, bubagra phai kha, bubagra phai kha, bubagra phai kha, bubagra phai kha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai kha. Thansa no, thansa no. One of the strongest crowd wngkha bo Kerala Burma. Chini bromnang YTF ni vice, sorry, working president, chini Jiten Debbarma. Aboni loge wo chini vice president central ni Donald Darlong, tabo ye chung Kaubru maha sanai ya, tabo le thansa ma tong hini le Darlong bo hini tong. Donald Darlong chini club wo hamung le, chini loge tong bo je puila 15 month, 15 mas kaha. Tini se brao souhphai phi, takhu rao ro Kanchanpur wo tong yo. Aboni loge wo takhu sak somoi no bole, mkha kaha. Chini vice president, Lerika Hala. Bono bai ni khap. Aboni loge bo chini GS, General Secretary, pura bo Central Body ni Tripura manang ni Suresh Debbarma. Bkha krao, rajama se hamo. Chini kolo lang ye, Kanchanpur bo chini brouh mo, Kanchanpur bo chini brouh. Abo ni loge tini ha, chini General Secretary James Debbarma, asuh khe bo. Bono hambai. Abo ni loge wo chini South Tripura Central ni chini Bapi. Bapi Rupini tong ou, chini secretary, chini Ramba, rao tong ou. Bo central ni bai se bo sa. Bini sa tong ou, abo ni bsing yo chini George Rupini. Ere asuh, bidesi, kauthai khe bo, kauthai khe. Last final to so, abo ni loge wo, ang tei katha se mo ya, khe cashier, Ramtui Ima, Ramtui ya khe le phai o sa. Ramtui Mthaoh, chini central ni, chini Debbarma, chini Debbarma, chini Ramtui no, cashier, Ramtui Mthaoh khe bo, ramo sikri sikhe. Tongha jaga se bo tui o. Abo ni loge wo khakchangma hambai, abo ni loge wo, chini YTF, Tipra Motha, TWF, TEF, TISF, mane joto district ni, joto ni block committee ni. Brao pha, khakchangma ya bung tongmi sing khe brao, tini jora brao, asuh jora brao kau ha khe ye, raja no hammo. Jati no brao pho hammo, bo panda se tini bo suk brao, brao tongsi suk suk tongmai ou. Aro bo ye aini khaphang khakchangma brao no. Joto ya khe ye ang. Aini kau the the ni bo khakchangma kau sama brao. Ang pai ri ha. Aro bo ye tini le chung le local le khaya. Phasa ni sro di kaham kaham phai ni tini brao se kau kok wai se phai ni di. Bo le nang ni hamya bai MDC na, tini nang MDC chini, chung hamya bo chini EM no, chung hamya bo chini YTF central, YCA chung khalai ye chung, bkha tui ye, jati no chung tei bo kana. Khakchangha joto no.